setiap waktu. Nyanyian pujian dan pengagungan kepada-Mu. Biarlah manis Kau dengar, Tuhan, manis Kau dengar, Tuhan, dan hatiku bersuka karena-Mu. Inilah yang kurenungkan setiap Bujang dampangkungen kepadamu. Biarlah manis kau dengar, Tuhan, manis kau dengar, Tuhan, dan hatiku bersuka karenamu. Dan hatiku bersuka, dan hatiku bersuka, dan hatiku bersuka. Karenamu. Kasih yang sempurna telah kuterima dari-Mu, bukan karena kebaikanku, hanya oleh kasih karunia-Mu. Kau pulihkan aku, layakkan ku untuk dapat memanggil-Mu Bapa. Kau beri yang kupinta saat ku mencari, ku mendapatkan. Amin. Ku ketuk pintu-Mu dan Kau bukakan. Sebab Kau Bapaku, Bapa yang kekal. Takkan Kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku. Sebab Kau Bapaku, Sebuah kehormatan untuk kami bisa memanggil Engkau Bapa. Sebuah privilege bahwa kami bisa memanggil Engkau Bapa. Karena kami ini anak-anak-Mu, Tuhan. Hari ini sekali lagi kami mau Terima kasih. Kemanakah aku dapat pergi menjauhi Roh-Mu yang suci? Kau sahabat. Dan Kau dekat. Bahkan seluruh pengabdianku tak bisa membalas kesetiaan-Mu. Sungguh mulia dan berharga. Sungguh besar pengorbanan-Mu bagiku. Terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar. Oh, sungguh indah yang Kau pikirkan tentangku. Tak terselami bagiku. Sungguh indah. Kemanakah aku dapat pergi menjauhi Roh-Mu yang suci? Kau sahabat dan Kau dekat. Bahkan seluruh Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si benaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, i bas kesempaten enda ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Bage pe man bandu turang senina kami, si sekali enda denga kam bengket ku bas kebaktin enda, ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Wari enda silakoken me kebaktian nutup tahun i bas wari perpudina i bas tahun enda. Sope kita mengketi tahun si mbaru. I bas kebaktin enda ibabai kita nulih ku wari-wari si enggo lepas. I ja erbage-bage kecibal si enggo sibentasi, janah tetap kita mejuah-juah seh ku bas penghujung tahun enda. Kerina enda sigejap erkiteken belinna perkuah ate Tuhan man banta. E makana, radu ras kita penangkih puji-pujinta man Tuhan Dibata, si jadi pengataken bujurta i bas kebaktinta enda. Mari perpulungen tedis kita kerina. Mari siendeken Kitab Ende-endenta i bas nomor 325, ayatna 1 ras 2. Kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. I bas gelar Dibata Bapa, si tetap setia ngarak-ngarak perdalanen geluh manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah man bandu kerina si reh ku rumah Tuhan i bas wari enda. Malem me atendu erkiteken ialokenndu me pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari, erkiteken iidahna ketutusenndu ersembah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Lengabo keri keleng ate Tuhan, perkuah ateNa tetap ngelit. Perngandungen 3 ayat 22. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 59 bait 1 ras si peduaken. Kam Tuhan Jesus me Rajangku, si erkeleng man bangku kin, madin keleng atendu kuinget asang Rajangku metersi inget. Kam si ndarami aku rusur, tedeh atendu aku e, bena-bena aku kusur, Banci kam kundul. Pujin nandangi keleng ate Dibata kempak kerina tinepaNa. O Tuhanku, o Dibatangku, pusuhku metedeh nandangi Kam. Mesikel kal aku ngaloken ras nggejapken pemereNdu si mbelin e. Malem kal ateku ersembah man baNdu, erkiteken kiniulinNdu si la erkeri-kerin. Ngataken bujur man Tuhan, kupuji Kam la erngadi-ngadi, ersurak meriah ukurku muji gelarNdu. Tataplah ku sekelewetta, deleng-deleng si meratah, dem alu erbage sinuan si mehuli. Nehenlah lawit si mbelang, i je mbue kegeluhen tinepa Dibata si deban. Tataplah langit si meganjang, si nuduhken kuga mbelinna kuasa Dibatanta. Terpujilah gelarNdu, Tuhan, teridah kiniulin si enggo isesepkenNdu man kami kerina. Doni enda kuh dingen sampur alu erbage si mehuli. Ikimbangken Tuhan balbal si meratah. I je mbue pangan man kerina asuh-asuhen. Ipeturah Dibata erbage sinuan-sinuan, gelah banci kita nerusken kegeluhen. Ibereken Dibata suari ras berngi, gelah ersibar waktu erdahin bage pe pekesahken. IpesusurNa udan, rikut ras keperlun doni enda, iberekenNa paksa lego gelah banci kita merdang. Lanai lit si kurang, kerinana enggo kuh ibahan Dibata gelah malem ateta nggeluh i babo doni enda. E maka ola aru ateta. Kerna kai si niperluken ras si niarapken kita, Dibata Bapanta enggo leben ngukurken ras nikapkenca kerina, e maka ersuraklah alu ukur meriah. Sipuji Tuhan arah Kitap Ende-enden 264 bait 1 ras si peduaken. Ida ampar bintang terang, ras sora lenggur guntar kubegi. O Tuhanku, i je ukurku mamang, ngidah belinna kerina tinepaNdu. Maka pusuhku e pehaga Kam, mbelin me Kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e pehaga Kam, o Tuhanku, mehaga Kam. O Tuhanku, di kerina kuukurken, perkuatenNdu nebusi aku. Tuhan me kap teman bangku enggo ibereken alu dareh Yesus si badia. Maka pusuhku e pehaga Kam, mbelin me Kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e pehaga Kam, o Tuhanku, mehaga Kam. Kinata kegeluhen manusia. Nginget simparna kiniulin Tuhan, mari dage siakuken dosa-dosanta, nintalah i bas pusuhta. O Tuhan, rusur kal kami la megiken kataNdu. Ilakoken kami bagi sura-sura doni enda saja, seh maka enggo icurnaken kami gelarNdu arah perbahanen kami si tep-tep wari. Sebab mawen surut semangat kami ndahiken dahin gereja. Rusur pe la tergejap man perpulungen keleng atendu arah pengerana ras perbahanen kami. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Alemi kami, o Bapa, adi geluh kami la maba kemalemen ate man teman kami manusia, man isi jabu kami, man kade-kade kami. O Bapa, bere min maka igejap kami pusuhndu si melias ngalemi ras ngaloken kami, gelah menahang kal pusuh kami, ras malem ate kami i bas erlebuh man bandu. Selamat, iundang kami kam kerina perpulungen gelah tedis. Berita pengalemi dosa. I bas Dibata saja ngenca tendindu teneng, sabap Ia me keselamatenndu. Ketenengen idatken kalak si rembak dingen erdame ras Dibata. E maka selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man bandu. Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo kulesapken, janah salahndu pe enggo kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak aku, sabap aku kap penebusndu. Amin. Malem kal atendu erkiteken dosandu enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden 423 bait sada ras si peduaken. Perpulungen banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas 1 Raja-Raja bindu 8 ayat 54 seh 61. Bagin enda iogeken kami alu pengogen tunggal. 1 Raja-Raja 8 ayat 54 seh 61 iogeken kami man banta kerina. Kenca Salomo dung ertoto man Tuhan, tedis ia i lebe-lebe batar-batar, i je ndube nari ia erjimpuh dingen ngangkat tanna ku das. Alu sora megang ipindona pemasu-masun Dibata man kerina bangsa e si pulung i je, nina, "Pujin man Tuhan si enggo mereken dame man bangsaNa, sue ras si enggo ipadankenNa. Enggo isehkenNa kerina padan si mehuli si enggo ibahanNa arah suruh-suruhenNa si Musa. Tuhan Dibata ras kita gelah, bali nai Ia ras nini-nininta, rasa lalap kita itemaniNa, la kita itadingkenNa. Ialah si erbanca maka kita erkemalangen man baNa, gelah tetap sigeluhken geluhta sue ras sura-suraNa, dingen nehken kerina undang-undang ras pedah si enggo iberekenNa man nini-nininta. Iinget Tuhan Dibatantalah pertotonta enda ras kerina pemindonku man baNa. Mekuahlah atena rusur man bangsa Israel ras man rajana, sue ras keperlunna kerina tep-tep wari. Janah erkite-kiteken si e kerina bangsa i doni meteh maka Tuhan ngenca Dibata, la lit si deban. O kam bangsana, tetaplah bulat ukurndu man Tuhan Dibatanta, dingen ngikutken kerina undang-undang ras pedahna bagi ibahanndu sendah. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Bapa si itandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Isehken kami pujin si meganjangna guna pehagaken gelarNdu. Sebab igejapken kami i bas wari terakhir i bas tahun 2022 enda, kami enggo itegu-teguNdu. Kami enggo itemaniNdu, ipengasupNdu mbentasi sada tahun enda. La lit ngasup gegeh kami adi la Kam, Tuhan, si nemani kami ras mereken gegeh man kami. Alu bage, Tuhan, i tengah-tengah kebaktin nutup tahun enda, merincuh kami, metedeh ate kami megiken Kata Tuhan si menjadi perenungen kami i bas nutup tahun enda dingen ersikap bengketi tahun si mbaru. Gelah banci, Tuhan, tetap kami nggeluhken kegeluhen kami bagi si ngena iakap Kam saja. I ja nari gia kami ngikuti kebaktin enda, Tuhan si masu-masu kami kerina, mereken ketetapen ukur, gelah tuhu-tuhu kami ngikutisa alu tutus, gelah tuhu-tuhu kami megiken kataNdu. Sampati kami, Tuhan, alu KesahNdu si Badia. Dingen gelah banci kami la terjeng megiken tapi pe ngelakoken kataNdu enda. Pasu-pasu kemahenNdu demi alu KesahNdu si Badia, gelah kai si ibelaskenNa enda tuhu-tuhu kata kebenaren kata Tuhan ngenca. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, arah Surat Roma, bindu 11 ayat 33 seh 36. Enda si menjadi renungenta i bas nutup tahun enda. Roma 11 ayat 33 seh 36, iogeken kami man banta kerina. I teruh perikop pujin man Dibata. Seh kal tuhu bayakna Dibata, seh kal tuhu bagesna kepentaren ras pemetehNa. Ise kin ngasup nerangken keputusen-keputusenNa? Ise ngasup ngikuti dalan si idalaniNa? Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia? Ise kin pernah mere man baNa gelah datken balasen i bas Ia nari? Sabap kerina si nasa lit, Dibata njadikenca, janah kerina e lit erkiteken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Amin. Seh i jenda palas perenungenta arah Roma 11 ayat 33 seh 36. Mejuah-juah man banta kerina. Patut kal kita semangat ngaloken kata mejuah-juah e, sebab enda wari si terakhir ibereken Tuhan denga kesempaten man banta guna bengket ku bas hari terakhir enda. 2022 sudah akan berakhir. Apa artinya? Artinya sudah satu tahun lagi kita dalam penjagaan Tuhan. Enggo sibentasi sada tahun dalam perlindungan Tuhan. Payo kal tuhu adi si inget-inget mulai 1 Januari sampai hari ini 31 Desember, tentu si alami naik turun kehidupan. Ada kita mengalami suka duka. Ada kita mengalami kesuksesan, kegagalan, si bagi ukurta terjadi, si la bagi ukurta pe terjadi. Maka pertanyaan man banta, mampukah kita menutup tahun ini dengan menaikkan pujian bagi Tuhan? Sebab e temanta, terpuji Dibata rasa lalap. Labo hanya terpuji Dibata pekeri-kerin 2022, lang, tapi terpuji Dibata rasa lalap. Kenapa? Apa alasannya terpuji Dibata rasa lalap? Bagin Roma 11 ayat 33 seh 36 si ioge kita ndai, dinamakan doksologi, doa dan pujian yang dinaikkan bagi Tuhan. Doksologi juga ada di bagian terakhir dari doa Bapa Kami. Ya, bagian karena Engkaulah yang empunya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Ya, itu adalah model-model doksologi. Penungkunen man banta, ngasupkah kita menaikkan doksologi pujian man Tuhan i bas nutup tahun enda? Arah Roma 11 ndai, lit alasan engkai maka ngasup, engkai maka Dibata e terpuji rasa lalap. Si pertama, iekspresiken seh kal tuhu bayakna Dibata. Bayakna Dibata enda secara apapun, secara materi, secara gegeh, secara apapun Dibata e bayak. Enda sada pengakun arah Rasul Paulus, kerna kuasa Dibata si la ersibar, si ngasup ngelitken kerinana, kai si niperluken e banci ilitkenNa. Karna itu Dibata labo pernah jadi Dibata peminta-minta. Si lit bas kita pe i bas Ia nari nge kerina. Apa yang kita persembahkan kepada Tuhan sepanjang tahun ini, itu pun semuanya datangnya dari Tuhan. Tuhanlah sumber segala-galanya yang ada, maka Tuhanlah tempat kita meminta, tempat kita berdoa, tempat kita memohon. Em antusenna seh kal bayakna Dibata tuhu-tuhu. Maka terpuji Ia. Alasan si peduaken arah surat enda, bahwa perukuren Dibata la terantusi manusia. Adi sempat perukuren Dibata banci si rumusken, banci si kotak-kotakken, tentu manusia enggo siakap kita seri ras Dibata. Lanai perlu sisembah, kita hanya mau menyembah yang berada di atas kita. Yang tidak terjangkau kita itu yang kita kagumi. Lang adi sepantaren nge kita, perukurenta ras perukuren Dibata pe enggo banci sijengkali, siukur, tentu kita kurang ka pehaga Dibata. Maka perukuren Dibata si mon-mon la seri ras perukurenta, tapi ganjangen tentu perukuren Dibata e, ikataken ise ngasup nerangken keputusenNa, ise ngasup ngikuti dalan si idalaniNa. Pasti pernah kita alami, entah tahun enda atau tahun lalu-lalu, ada kejadian, ada peristiwa yang kita bertanya kepada Tuhan, "Tuhan, engkai maka pediatNdu enda jadi? Kenapa saya? Kenapa anakku? Kenapa keluargaku?" Mungkin pernah sialami. Tapi kenca enggo idalani, kenca enggo terlewati, maka banci siidah ada hal baik. Kepeken enda maksudNdu, Tuhan. Kepeken enda maksudNdu. Jadi, itu mungkin kata-kata jalan Tuhan tidak terselami. Tapi ketika kita menjalaninya, maka semua itu akan menjadi terang benderang bagi kita. Arah Rasul Paulus nulisken enda kerna dalan Tuhan, tah pe keputusen-keputusen Tuhan, ia situhuna lahir dari pengalaman rohaninya sendiri. Begitu banyak orang baik, begitu banyak orang yang setia mengikut Tuhan pada waktu itu, tapi Saulus yang adalah pembenci pengikut Kristus itu yang dipilih Tuhan untuk diubahkan dan dipakai menjadi alat Tuhan. Saulus diubah 180 derajat, namanya juga menjadi Paulus. Dari yang benci orang Kristen menjadi pekabar Injil yang luar biasa sekali. Itu kan dalam pikirannya, "Uga nge rencana Tuhan e, la kin lit kalak si deban. Maka aku kal si enggo dem dosa, si erkubang-kubang i bas dosa, adi kirai min dosangku, sedekah aku ngayak-ngayak pengikut-pengikut Kristus, enggo lanai terpilasi dosangku ndai." Mungkin seperti itu. Tapi em ia, ya, la terterangken manusia keputusen Dibata, tapi i bas Saulus nggit la ikiamkenna, dia tidak melawan itu, akhirnya dia bisa berubah total dan menjadi Paulus. Bage kang i bas kegeluhenta, adi nggitlah kita mereken Dibata erdahin i bas pusuhta. Adi nggit kita mereken Dibata memperbaharui kai pe si lit i bas konsep-konsep berpikirta enda, kita pe banci iubahkenna. Umpamana keri tahun 2022 enda, lit denga bene sifat-sifat negatifta, sifat-sifatta si kurang mehuli selama tahun 2022. Adi kita nggit jujur, ya, mengoreksi dalam diri kita, mungkin kita lebih banyak menuntut daripada memberi. Mungkin kita lebih banyak mau didengar daripada mendengar. Mungkin kita lebih banyak mengeluh daripada bersyukur. Mungkin kita lebih banyak ragu-ragu daripada percaya kepada Tuhan. Ya, kalau Tuhan mau pakai kita untuk berubah, untuk jadi alat Tuhan, dan Tuhan mau ubah dulu diri kita, jangan dilawan. Nggitlah kita, Tuhan itu bekerja dalam diri kita. Tuhan e la man ajaren, sebab la terajari kita. Perukuren Tuhan pe la terantusi kita. Maka benarlah lagu yang mengatakan, "Jalan-Mu tak terselami oleh setiap hati kami, namun satu hal kupercaya, ada rencana yang indah." Ya, itu luar biasa sekali lagu itu, dan itu menjadi perenungan kita untuk menutup tahun ini. Alasan yang ketiga, engkai maka terpuji Dibata rasa lalap menurut surat enda, erkiteken doksologi ndai, palas doksologi e mekap kerina si nasa lit Dibata njadikenca, erkiteken Ia ras man gunana. La lit alasan si deban. Kita labo mere man Tuhan gelah ndatken balasan i bas Ia nari. Bahkan dahin-dahin Tuhan si enggo idahiken kita, pelayanan-pelayanan e labo ilakoken kita supaya kita diberkati. Persembahenta labo gelah tambah-tambah lalap rejekinta, tapi karena sudah kita alami kasih Tuhan itu, sehingga kita menerima berkat, kita melayani, kita menerima berkat, kita memberikan persembahan. Beda dengan kondisi di Roma pada saat itu. Kan maka harus inasehati Rasul Paulus. Kalak i Roma, dia sangat-sangat rindu untuk diakui, saling menganggap rendah, lomba cari pujian antara kalak Jahudi ras kalak non-Jahudi. Ya, seolah-olah masing-masing kubu ini merasa dirinyalah yang paling benar dalam beriman dan maunya mereka, Rasul Paulus memilih yang mana sebenarnya, kami Yahudi atau kami non-Yahudi. Jawaban Rasul Paulus selalu bijak. Rasul Paulus tidak berpihak kepada salah satu, tapi dia mengarahkan supaya benar dalam beriman, yaitu arahnya, fokusnya hanya kepada Tuhan saja. Bicara andingken min ndai arah fokus pelayanan itu adalah seperti anak panah, maka anak panah itu jangan kepada diri sendiri. Kalau anak panah itu kepada diri sendiri, jadi yang dicari adalah apa untungnya bagi saya melakukan ini? Dapat apa saya dari ikut Tuhan? Kai nge lebihna aktif bas pelayanan enda? Jadi dicari adalah bagi ateta ngena, bagi ateta malem. Adi lang, la nyaman, mis sitadingken. Mis kita la nggit je. La nyaman sitik, mis kita man kai je. Ya, jadi adi arah anak panah atau orientasi kita adalah untuk Tuhan, untuk menjadi berkat, apapun itu kita katakan, terpuji Tuhan rasa lalap. Tuhan saja terpuji. Aku kecewa pe, aku la pe inget kalak, labo dalih. Bage, yang penting nama Tuhan saja dimuliakan. Sebab kerinana e dari Dia, oleh Dia, dan untuk Dia. Tuhan semakin besar, saya semakin kecil. Memang bage, adi kita pelayanan gelarta si iinget, tapi gelar Tuhan enggo ilupaken kalak, itu justru jadi tanda tanya. E maka e ndai telu alasan kai maka terpuji Dibata rasa lalap. I bas malam tahun baru enda kekelengen ni Tuhan, jadikenlah enda momen refleksi. Banyak orang merayakan tahun baru, malam tahun baru, pergantian tahun itu dengan pesta kembang api, ada pernah juga lampion, ada istilahnya New Year Eve party, ras si debanna, banyak sekali. Tetapi mari pakaikan momen refleksi dan adi banci i bas pergantian tahun ini dalam ibadah min kita, karena sudah disediakan juga tata ibadah tutup buka tahun keluarga, ya. Itu diharapkan kita lakukan i bas jabuta sekalak-sekalak, sehingga dalam pergantian itu kita sedang dalam ibadah, dalam doa syukur kepada Tuhan. Apa yang mau kita refleksikan? Si pertama, kekelengen Tuhan i bas malam tahun baru enda, nutup tahun enda. Mari kita mengingat berbagai hal yang sudah terjadi, yang tadinya la kita ngasup. Iukurken kita, labo kuakap aku ngasup e. Ngeri neng adi terjadi sekalenda, labo aku ngasup e. Ternyata kenca seh kita 31 Desember enda, oh, ternyata terlewati. Oh, ternyata bagian tersulit itu Tuhan sudah mampukan saya. Apakah bagian tersulit itu dari studi? Kami tahu beberapa adik-adik kami Permata tahun ini sudah menyelesaikan studinya. Ya, mungkin ada yang, "Wah, aku tidak nyangka ya bisa selesai juga sebegitu sulitnya waktu itu." Ya, mungkin ada seperti itu. Sudah terlewati, ternyata bisa. Melewati duka cita atau kehilangan. Labo kita ngasup nggeluh la lit orang tuanta ndai. Kepeken enggo piga-piga hampir setahun enda terlewati ngasup kita. Ya. Pasca pandemi, walaupun belum selesai pandemi, tapi sudah kembali perekonomian mau merangkak naik lagi ya, mau berpulih dari ekonomi yang sempat terganggu itu. Dan ternyata bisa. E maka enggo ngasup kita ngatakenca, "Oh, jadi ini maksud Tuhan. Oh, tadi, jadi ternyata Tuhan tuh tidak pernah meninggalkan saya." Enggo teruji, bagi ndai i bas ogen kai nina Salomo, bagi ndai nai Dibata pe enggo setia nemani ras ngarak-ngarak nini-nininta, bage kang Dibata pasti tetap ngarak-ngarak kita. Setia Dibata e. Ya. Ya, maka selalu ada pengharapan baru. Bahwa kuasa Tuhan itu sudah teruji, sudah terjamin, dan rencana Tuhan itu tidak pernah gagal. Itu satu hal yang boleh kita ingat, ya, mengingat-ingat ke belakang supaya kita tahu apa yang sudah kita lewati bersama dengan Tuhan. Sehingga nomor 2, walaupun memasuki 2023 ini kan antara semangat baru dengan juga masih bertanya-tanya, ya. Masa depan adalah misteri. Tidak ada yang tahu 2023 apa yang akan terjadi pastinya, tapi la kita aru ate. E kerina la terukuri kita, ya. Sebab lit batasna perukuren ras gegehta. Tapi la kita aru ate sebab kita bisa melihat dengan mata iman. Kita perlu iman. Yang kita tidak pikirkan, kadang itu yang Tuhan sediakan. Tetapi bage gia em alo-alo, sebab pasti rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Arahkan pandangan kita kepada Tuhan. Kita ada untuk memuji Tuhan. Memuji Tuhan, kita rasakan damai dalam hidup kita. Dibata e la pernah ia ingkar janji. Walaupun kita tidak tahu ada apa sepanjang 2023, apalagi di ujung 2023, tapi kita siap menutup 2022 dan masuk tahun 2023 dengan memuji Tuhan, dengan mengatakan syukur kepada Tuhan. Terima kasih Tuhan, bagelah ninta. Si peteluken, i bas momen refleksi enda yang tidak bisa ikut menyeberang ke tahun baru adalah rasa benci, rasa tidak bisa mengampuni, tidak bisa memaafkan. Mari, terlebih dahulu kita minta ampun pada Tuhan, lalu kita pun bisa juga mengingat-ingat kepada siapa kita belum melepaskan pengampunan. Jangan-jangan kita la ngasup mindo ampun man Tuhan sebab kita pe la nggit melepaskan pengampunan itu. Ya. Benci atau dendam itu seperti sampah dalam hati, hanya ngotor-ngotorin, bage nina, ya. Labo man baba-baban lalap adi si biakna melket. Harus siambekken, harus sitadingken i bas tahun si ndekah enda, lanai pedah ikut ia menyeberang. Bage ka pe butuh kal kita. Minta ampun pada Tuhan, uga kita sedekah enda, apakah sudah punya waktu untuk Tuhan selama tahun ini? Atau masih kita biarkan Tuhan seolah-olah mengantri untuk ketemu dengan kita di antara banyaknya yang meminta waktu dan perhatian kita? Ya, seolah-olah Tuhan itu yang butuh kita dan mengantri di antara banyaknya pekerjaan. Mari kita saatnya ini mengeset ulang prioritas kita. Karena apa? Invokasio katakan, lenga bo keri keleng ate Tuhan. Perkuah atena tetap nge lit. Artina lit denga kesempaten man banta, lit denga waktu ibereken Tuhan sepanjang tahun yang akan kita masuki ini. Beri waktu lebih bagi Tuhan. Beri waktu lebih bagi pekerjaan Tuhan untuk pelayanan, ya. Sasaran pelayanan tahun depan juga sangat mengharapkan keterlibatan perpulungen kerinana i bas dahin pelayanan. Lanai lit si hanya melihat, hanya menjadi subjek, hanya menjadi objek pelayanan, tapi menjadi subjek yang aktif kerina. Tuhan senantiasa menemani kita. Ini seperti sedang menyeberang jalan, ya, antara 31 Desember 2022 menuju 1 Januari 2023, sama seperti seorang anak yang menyeberang jalan. Apa yang dia lakukan ketika dia takut dan dia ragu? Dia berpegangan pada orang tuanya. Bage kalah kita, adi lit rasa takut, adi lit rasa ragu, pegang tangan Tuhan dan jangan lepaskan. Pegang tangan Tuhan dengan erat supaya kita melangkah dengan mantap, dengan penuh pengharapan, menutup tahun ini dan memasuki tahun yang baru, tetap bersama Tuhan Yesus. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu. Arah katandu enggo kami datken refleksi perenungen i bas nutup tahun enda. Gelah la sia-sia tahun enda lewat bage-bage saja. Tapi banci kami lit merefleksiken ras mengevaluasi kai-kai saja si enggo terjadi, kai-kai saja si perlu ipekena-kena kami i bas geluh kami. Maka i bas si e Tuhan ngasup kami i bas pergantian tahun enda, mpenangkih pujin kami man Tuhan, pujin kami guna permuliaken gelarNdu saja, Bapa. Sampatindu kami tetap, petetapNdu ukur kami. IetehNdu kap Tuhan uga kecibal kegeluhen kami. Lit kami si tetap denga mindo man Tuhan gelah malem i bas pinakit, tapi lenga malem. Lit kami si mindo man Tuhan gelah perekonomian kami jore min, tapi lenga jore. Lit kami si mindo maka keluarga kami si nikelengi kami gelah banci min kembali ersada perarih, e pe mungkin lenga terjadi. Tapi Tuhan, pake terus kami guna banci setia i bas dehken si mehulina, bagi kata Tuhan saja ilakoken kami. Kami min jadi pendoa-pendoa yang tiada kenal lelah man kerina kekelengen kami. Kami min si jadi agen perdamaian i tengah-tengah keluarga kami. Tuhan, sampati kami ngelakoken kataNdu, sampati kami terus banci kegeluhen kami pe jadi ende-enden pujin man Tuhan. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Asa bancina, mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i bas paksa ras ingan i doni enda ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peturken koke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur, "Bahanlah pengataken bujur jadi ingan persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ijanjikenndu man si meganjangna." Iherta ngendesken persembahen, reh rende kita i bas Kitab Ende-enden 181, bait si pemena. Ertoto kita guna persembahen bage pe pertoton syafaatta, ras kita ertoto. Pujin si meganjangna ipenangkih kami permuliaken gelarNdu, o Bapa. Sebab i bas Kam nari rehna kerina si lit i bas kami. Kesah kegeluhen si tetap denga ibereken Kam, keluarga si ersada perarih, kesehaten kerina anggota jabu kami, enda kerina pemere Dibata. Bage pe kebersamaan kami i bas tep-tep ingan gundari kami ngikuti kebaktin enda, e pe kerinana arah Kam nari, Tuhan. E maka tanda pengataken bujur kami, ipepulung kami ntah pe iakuken kami i bas berngi enda persembahen pengataken bujur kami nutup tahun 2022 enda, janah ipersembahken kami man Tuhan erkelangken gereja Tuhan. Aloken Kam, Tuhan, persembahen enda. Pasu-pasuNdu, pebadiakenNdu, Tuhan, gelah tambah-tambah si lit i bas perpulungenNdu, arah pendahin ras usaha si terus ipasu-pasu Tuhan, dingen persembahen enda pe jadi bau si merim iakap Kam, banci ipakeken gerejaNdu, Tuhan, guna ndalanken pelayanan si sentudu bagi si ngena ate Tuhan saja. O Tuhan, kami ertoto nandangi gereja kami enda, Tuhan, GBKP Runggun Cibubur, si enggo nehken pelayanan sada tahun genep i bas wari terakhir i bas tahun 2022 enda, Tuhan. Tetap pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu serayan Tuhan si enggo ipercayaken Kam erdahin i tengah-tengah gerejaNdu. Tetap bereken Kam, Tuhan, kepentaren, tetap bereken Kam, Tuhan, geger ras kengasupen dingen kesetiaan i bas ndahiken dahin Tuhan. Nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu pe, Bapa. Terus pasu-pasuNdu, terus temanindu, Tuhan. Ula pediat sekalak ngawan ni perpulungenNdu mentasi tahun enda dingen erbage-bage perbeben si mungkin gundari mengganjal denga i bas pusuhna ntah pe perukurenna. I bas si e pe Tuhanlah tetap si mereken gegeh, Tuhan teman si tuhu-tuhu, si la pernah nadingken kami. Tuhan si njamini maka kami tetap i teruh keleng ateNdu saja, maka ku Kam ngenca kami ernalem, o Bapa. Bapa kami si ni Surga, kami ertoto nandangi kerina kegiatan-kegiatan gereja nutup tahun enda. Tuhan si erjaga-jaga, Tuhan, i bas pergantian tahun enda, pedauh i bas kerina niat-niat jahat kalak si la bertanggung jawab. Gelah Tuhan, acara kai pe, kebaktian kai pe si ilakoken i bas pergantian tahun enda, aman kerina Tuhan, erkiteken Tuhan jine si ikut berjaga-jaga, gelah la lit kejadian-kejadian si la bagi ukur kami. Bapa si ni Surga, teringet pe kami nandangi kekelengen Tuhan, korban bencana i Indonesia enda, Tuhan. Tuhanlah tetap jadi temanna, Tuhanlah tetap si mereken gegeh kengasupen man bana i bas masa-masa menghadapi bencana pe tetap pusuhna banci terarah man Tuhan saja, dengan terus banci pertolongan ras bantuan enda pe terus mengalir guna sedikit demi sedikit meringankan beban saudara-saudara kami enda. Bujur Bapa si ni Surga, enda me pemindon kami man Kam, o Tuhan. I bas kami kerina anak-anakNdu enda, ntah i ja gia kami gundari, ndauh i Cibubur nari ntah si tetap kami i Cibubur tading, Tuhan tetap njayam kegeluhen kami, la engkurangi keriahen ukur kami dingen kemalemen ate kami ngikuti kebaktin enda. Terpuji termulia gelarNdu Bapa, reh kami ku Kam i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis, mari sisehken perpadanen man Dibata. Genduari, bersihken dage man bandu. Ulanai kam ndabuh ku bas kubang dosa, si ncurnaken dirindu bage pe Dibatandu. Erpadan aku, Tuhan, lanai kucedai gelarNdu alu ngelakoken labo langkah si la mehuli i bas geluhku. Pakekenlah Kata Dibata jadi senjata ras ampang-ampangndu, i bas kam ndalani kegeluhen i babo doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, lanai aku nggit isek pe sirang ras Kam. Kujaga ketutusenku ndahi dahin perpulungenndu. Beritakenlah Berita Si Meriah man isi jabundu, man kade-kadendu ras kalak si lenga nandai Dibata. Erpadan aku meritaken Berita Si Meriah arah perbahanenku, gelah arah geluhku itandai kalak, maka Kam me Dibatangku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita arah Kitab Ende-enden 342 bait 1 seh 3. bagi pertoton si niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubereken kemenangen nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. yang pasti, Kau tetap selamanya. Oh, tak kuandalkan kekuatanku. Namun yang pasti, Kau tetap selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya. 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 Selamanya.